De título homónimo, The Romantics, para su disco como debutantes, decidieron iniciar el trabajo con este When I Look In Your Eyes, que se lanzó como single. Esta vez, Willie Palmer no la canta y cede ese privilegio a su baterista, Jimmy Marinos, quien, por cierto, no lo hace nada mal. Te recuerdo que estás en la sintonía de Estudio 54 Podcast, melodías que sonarán en forma de podcast cada 15 días, poniendo música en tu vida. Ya han sonado en mi podcast de hoy Transmission Bands, The Bangles y Blondie. Ahora el turno es para otra formación con otra vocalista femenina, No Doubt, y su disco más famoso, Trying Kingdom, tercera de la banda, donde Gwen Stefani expresa cómo estaba enfrentando su ruptura con Tony Kanal, bajista de la banda. A todo ese relato lo denominaron Sunday Morning. Places in eBay.
Knockout, que supieron fusionar como nadie el ska, el punk y el reggae. Sunday Morning contó con la producción de Matthew Wilder y su letra escrita por Canal y los hermanos Stephanie. Fue el sexto sencillo de su exitoso Trying Kingdom. Sunday Morning se grabó en 1994 y se publicó 3 años después. Joan Jett vio la actuación de The Harrows por televisión y 7 años después, junto a su banda The Blood Hearts, llevó al estrellato la versión del I Love Rock and Roll que grabaron sin pena ni gloria de Arrows en 1975. Joan Jett and the Black Hearts, con la versión de I Love Rock and Roll, fueron número uno en el Billboard durante 7 semanas y el disco de título homónimo fue número 2 en los Estados Unidos, algo que la formación de Arrows no llegarían a imaginar. Estos son leyenda, un mito, miles de camisetas negras con el logo de la banda. Quien no ha visto una, incluso la ha tenido. Los Ramones. Y uno de sus éxitos de su primer álbum, Blitzkrieg Bop. Bye.
Blitzkrieg Bop, según muchos, la primera canción de género punk, sirviendo de inspiración a infinidad de bandas de aquella época y a las que estarán por llegar. El baterista de la banda, Tommy Ramone, la escribió poniendo nada más empezar Hey Ho, Let's Go. En todas las redes sociales o en mis perfiles de Spreaker o iTunes podrás encontrar Estudio 54 Podcast, una aventura musical que podrás oír y compartir. La intensidad del podcast va en aumento, esta vez otra agrupación de leyenda, Sex Pistols, con una de las fuentes de sus tantas polémicas, el tema God Save the Queen. Fue el segundo sencillo de su famoso disco Nevermind, The Bullocks Tears de Sex Pistols. Dios salve a la reina, el régimen fascista te ha convertido en un idiota. Fue la línea que suscitó la polémica, pero la banda con esta frase solo intentó evocar simpatías con la clase obrera y derrocar al poder monárquico. En ningún caso atacar particularmente a la reina Isabel. Dejo el punk más añejo para acercarme a la actualidad.